Жакъа нилъеца нилъ цӀакъал, мисалалъе, абуларищ жакъа? Абунани, нилъ диниял чагӀи кколаро. Ниж кутакал чагӀи абунани, нилъеда жаниб дин букӀунаро. Нилъ диниял чагӀилъунги лъугьунаро. Мадрасалде вачӀарасдаги, мажгиталде вачӀарасдаги, цинги жамагӀаталъул масштабалда бугеб, динияб маслихӀат бугеб, цинги дунявияб хайир бугеб, пайда бугеб жо тӀалаб гьабун вачӀунани чи. Гьав лъил руго, гьав нижер руго, дов нужер руго. Гьаб нижер буго, доб дур буго, нилъеца абулеб батанани, диналъе маслихӀаталъухъ балагьичӀого, диниял гӀадамазе маслихӀаталъухъ балагьичӀого, халкъалъе пайда-хайиралъухъ балагьичӀого, чӀухӀдае кӀалъалел ратанани, нилъ диниял чагӀи гуро. Нилъ руго дин хвезабулел чагӀи. Жакъа нилъеда гъоркье чӀухӀи буго, нилъеца къурейшал абулел гьечӀониги, жакъа нилъеца доб формаялда кӀалъала нилъ. КӀудияб жамагӀат, цинги цӀикӀкӀарал чагӀи, гӀелму бугел чагӀи, хӀукуматалъул цинги образование лъай бугел чагӀи, яги гъода релълъаралъун бугел, нахъа цебе къуват бугел чагӀи, жакъа щиб батаниги жиндир мугъчӀвай бугеб жоялдалъун чӀухӀула, чӀухӀулел ратанани, нилъ ккола диналда мухъ цӀалел чагӀи. Нилъер гьабурабщинаб гӀамалалда мухъ цӀалел чагӀи ккола нилъ. Гьеб жо нилъее бегьуларо. Нилъеца нафсалда тӀад хӀетӀе лъезе ккола, хӀетӀе лъезе кӀвезе ккола, нафсги къезабизе ккола. Нилъ элъелъила ритӀун ругел, иблисалъун хасанги ине бегьуларо. Нилъеца цо дагьаб нилъго нилъехъго гӀенекке, нилъго нилъеца цо дагьаб гӀоде кьурай, нилъее гьеб бакӀалда нахъа хвасарлъи букӀине буго. Аллагьас тавфикъ кьеги.